Ala. Ito. Thank you, ate. You want some ice cream? Yum, yum. Yum, yum, yum. Ito, burger. Yum, yum, yum. Drink ka, drink. Mama. Uh-oh. Mama. Yeah. Busog na, Miko. Tara na, uwi na tayo. Uh-oh. Mango. You want some mango? Yum. Atis. Uh-oh. Lemon. Ano ko yung banana doon ko? Wala ata. What's this, Miko? What's this? Ano to? Banana. Can you say banana? Nana. Banana. Corn. Oh, you want some donut, Miko? You want donut, Miko? Hindi ka sa video. You want donut? Hindi mo sa video. Ayun ang cellphone ni Mama. You want donut? Ayun. You want donut? Ayun ang sa video. You want donut? Bye-bye. Ito yung anak ko. Ayaw mo. Slide ka na lang, Miko. Miko, slide. Slide. Miko. Slide, anak. Lele. Alin yun? Alin? Miko. Parito na mahal, dali. Orte. Parito mahal, dali. Parito. Ikaw? Dede. Parito, dali. Parito, dede, Miko. Ikaw? Pugian mo si tita. Pugian mo si tita. Pugian mo si tita. Pugian mo si tita. Oopsie.
nag-enjoy yung isa, oh. Ayun, oh. Itong isa. Nasa na si Lele? Punta doon, dali. Hi. Saan ba gusto doon? Ikaw, doon. Punta ka doon. Saan gusto? Kasi dirty kasi. Ayun na naman ito yan. Go, go, gapang, oh. Tulad ni Miko, boy. Tinan mo si Miko, oh. Hello. Ay, picturean mo, dali. Slide ka, bibidyo kita. Go. Punta ka doon sa taas, slide ka. Hi, Kuya Sayon. Mahal. Pogian mo muna si Mama, mahal. O, ba't na pogi naman niyan niya? Pogi yan, pogi? Ha? Eh. What's that, Kelly? Kelly boy? Water? Mama? Inom kay ate? Mama! Ano pa yun? Dito tayo. Papahigain mo sa mga. Mama! Bakit? Video mo nga ako. Video ito. Yeah, very good, oh. Wee! Bo, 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 bo. Oh, slide ka, slide. Slide, slide. Slide. Up, up. Up, up. Go, go, go. Wee! Go, bebe. Wee! Clap your hands. Yeah. So, Kelly boy, what's that, Kelly boy? Huh? Daming toys, bebe? Asan ang toys, bebe? Oo, kuyat pa yung isa, oh. Up, up. 1, 2, 3. Wee! Kelly, slide ka din, Kelly. Kelly! Dito tayo dala, pipicture natin. Ito, wala masyadong bata. Kelly boy! Ate Ellie, kuhain mo nga si Kelly. Ellie. Ellie. Kunin mo si Kelly, dali. Iya pa rin mo kay mama, dali. Oo, yan. Pahabin mo dito sa...